Nagsagaba ti sugat ti nagduduma apaset ti bagina ti call center agent a residente ti Lipcan Bangged Abra kalpasan adung parti pada na a rider iti paset na ti barangay Bulbulala Lapas pasado alas 11 idi rabii. Iti investigasyon nagapo ti biktima iti Bangged ken nagturong ti pangal danglas. Idinto may samet a motorsiklo ti nagapo iti banger alinya apaawi din iti metlaing pangal danglas a minaneho ti 20 tawen na a construction worker. So dito'y mapansumrag iso natin opisina dito'y pangal danglas. So sakto mo di dandani makasangat diayon. Medyo kurba mo di area di masabat ng motor mo lang so naabutan na iso na. So nadungpar na dito'y likod nga parte iti ato'y biktima. Bale agsabat da aggapo iti opposite lane dito'y suspect tayo. Agpada ana itaray dagiti dua iti ospital ken addan iti natalged a kasasaad. Nang palagip manen ti pulisya ti publiko tapno saanen a maulit ti kaasping nga insidente. Palagip dagiti pada nga motorista lalo dagiti nakamotor nga no nakainom tayo no kanhan tayo nga agmaneho no katapno dagiti nga iti may isang halos mostly nga dagiti vehicular incident tayo iti ili nga lapas ket dagiti involved ket nakakainom. So dagiti nakainom kayo na hantayon kadin nga kwan nga sakay na iti motor tayo. So no mabalin no agawid tayo no napan tayo ti sabali nga lugar siguro makipatang tayo dagiti kakadwa tayo ta agpaytulod tayo langin. Kabayatan na nagsagabamet ti sugat iti ulo ken akin kanawan a 38 ti tawen na apideya agent kalpasan ana idungpar iti concrete barrier iti kalsada apaset ti Alinaya Pidigan Abra pasado alas 12 itay parbangon. Iti investigasyon, madama adaldalyasaten ti rider ti Abra Ilocos Road, partikular iti Alinaya, idi matupar na ti mararamid arangtay. Nagapo iso na to'y parte ti Bangged, agturong iti paapan ti Narvacan Ilocos Road. Handa siguro napansin di jay barrier ti madama nga narimaan nga bridge. Iso ti panakabangga na jay, nawanan ti control, na ikuamot na ti kalsada. Adamot early warning device na jay ngin kabil dang mahana siguro napansin. Naitaray iti ospital ti biktima ken madaman a matamtaming. Iunay-unay met ti pulisya ti panag-alerto ken panaginaya dagiti rider nang runa iti rabii. May palagip ka dagiti agta-travel lalo iti rabii nga ginayad ako aglalok kadagiti adda ti ongoing nga construction. Kasi iti mamingsan nga hanga mo mapansin dagiti barrier uri adda warning device na. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.